Cä yɛ ner yɛn nɛy diaal ti dɔ̱ŋ ci ben ti. Ci kɛ mëë cä lar yɛ this week. Amäni week bi ben ɔ. An ta̱a̱ kɛ question mi go̱o̱rä wä bä thieen yɛ. Yɛn wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ tämɛ tuarä kɛt kɛ dhol tɔɔt ɛmɛ. Dhɔl ɔn kuec kɛ gɔaa. Thiecdä ɛ ɣöö nɛ nɛy ti kɔn ɛn ti lat kɛn tämɛ wä i̱ cuc. Gat kɛ Junubin kiɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. A thiecdä min thiec kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw. Kä dhɔl da̱a̱ rɛw mɛ nööŋä tuaarikiɛn ɛ wä bä thiec mɛ bä thiec. Kɛ nɛy ti kɔn in cuc ti lat kɛn kɛ tɔ. Kä na̱kɛ kä juɔc kɛ dɔɔtɔ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ kɛ ji̱ South Sudan. Ɛ kɛl. Kä Ja̱a̱ŋ mɛ cikɛ ben kä Nathɛr ɔ ɛn ca na wä nyɔn i̱ bo̱n in tämɛ. Kä Mandɛɛŋ mi nɛn i̱ ruaacnikiɛn mɛ bekɛn i̱ ɛn i̱ wa i̱ ben ikɛn i̱ tɛkɛ Nathɛr in wa luɔc thi̱n. Bi rɔɔd wulɛ thiec wen inɛ min bok Mandɛɛŋ kɛ jɛ lɛ ŋu. Thiecni ti go̱o̱r wä bi rɔɔd thiec kɛ kɛ. Min bok kɛ Mandɛɛŋ ɛ lɛ ŋu. Ani wä tin na ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ din kiɛ Ja̱a̱ŋ lar kɛn ɛ wä ani wä tin kɛn ko̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku mi ci tin kɛn ko̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ani mɛ go̱r kɛ kɛn ni ani ɛ Nathɛr. Min ku Mandɛɛŋ lɛ nyɔn naŋ thi̱n in tämɛ ɛ din mu. Ɛ bi rɔɔd thiec nɔ. So mi la tuarä dhɔl da̱a̱ rɛw. A ɣöö a jɛn mi ci ni ta̱a̱ thi̱n kɛ jɛn juɔk mɛ kɛɛliw. Kä guɛc jɛ mɛ cä luny kä ruaacni tiri ca jɛn duth da̱a̱n thi̱n nɔ. A ɣöö ji̱n bi rɔɔd thiec. Ɛn dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri. Kon tämɛ ɛ jɛn wädɛ nɔ wandan ɛ tɛny inɛ. Ban ta̱a̱dɛ nɔ. Ko ci Ja̱ŋ ɛ lar ɣöö nɛ bɛ dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ bɛ juɔc dɔɔr ciëënikiɛn. But ɛn min kual thi̱n ɣöö kɛ nɛy ti ti ruac kɛ ruac ɛmɛ. In case ɣöö mi pay ben. Tɔ̱ dhol cual i̱ tiɛɛr. Crazy. I don't know why cɛ rɔɔd cɔl nɔ kɛ music dɛ. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ lat ɛ wee cuc kɛ Junubin kiɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛl bi rɔɔd thiec kɛ jɛ nɔmɔ. Kä mɛ ci dhol ɛmɛ mɛ cɛ tuarɛ mɛ cɛ kɛtdɛ. Kɛnɛ ti lat ti lat ni ji̱ South Sudan walɛ ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ŋa̱ni lat ni tɔ. Ɛn lat ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän nɛ. Cäŋ ëëdan mëë ca ŋä cɔl ɛ ga̱a̱r ɛ kɔn. Cä kɔn lat ruac mɛ cäŋ ëë kä bä lat ni ciaŋ tämɛ every day. Galuk, ɛ kɔn ɛn tämɛ bi na rɔ̱diɛn mat kɛ ɣöö South Sudan ba liberate. Cä na kulɛ thiec from who? Ɛ kɔn go̱o̱r kɔn mi cɔal federal system. South Sudan ba liberate from ŋa? From Ja̱a̱ŋ? Ja̱a̱ŋ mëë bäkɛ kɛ thɔrbiɛl i̱ tëë kɔn. La wa buc cok. Kɛnɛ tɛɛn mëë wä kä dhɔr i̱ cual i̱ ŋa̱t ɛn. Mëë wä kɛ dhɔr i̱ cual i̱ Pangak. Wäni Junubin in wala wäni tɛɛt kä Pangak. Ɛn wäni tɛɛt in gari. Ci mɔ tekɛ ɛn tämɛ kä Pangak ɔ. Ani kɛ tɛɛt ti car mat. Ca kä kulɛ jɔny ɛ Nuɔ̱ri ti kɔn in ca wec ca kɔak ɛ kɛn. Tin kuec kɛ ɣöö ɛ meaning wec ilɛ ŋu. Ɛn täämɛ mi kuŋä bi jiök Galuk, kɔn banɛ rɔ̱dan mat, täämɛ banɛ rɔ̱dan mat kɛ ɣöö kɔn banɛ South Sudan banɛ liberate. Bi rɔɔd kulɛ thiec ɣöö South Sudan ba liberate from who? From Ja̱a̱ŋ? Mëë nyieeny kɛ kɔn kɛ jalap kɛ gua̱a̱th bäärɛ dan ciɛ jɛ liberation. Okay. Kä then bi rɔɔd kulɛ nyɔɔth thiecnɛ. Ɛ nɛy ti kɔn mi, ɛ nɛy ti kɔn tɔ bi liberate tɔ ɛn tekɛ thi̱n in Ja̱a̱ŋ. Tɛ ram mi di ji̱n di rɔɔdu thiec, ji̱n bi rɔɔdu liberate from rɔɔdu. Ji̱n puɔ̱nydu deri yɛ lar ɣän bä rɔɔdä liberate from rɔɔdä. Mi rɔɔdu thiec inɔ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n raan. Deri wee ɣän bä rɔɔdä liberate from rɔɔdä. Kɛ ɣän thilɛ wec mi go̱r kɔn kä Ja̱ŋ din ga̱r. Pär wee Ja̱ŋ thilɛ wec mi go̱r kä Nuääri. A jɛn i̱ Ja̱ŋ kua wec diaal bäkɛ cam ala ɣän. Wec kɛɛliw bä ruac ala ɣän. Ram mi gaak jɛ ciɛ Nuäär bänä. Okay. Mi cɛ kuany jɛ ɛnɔ, if that is the case. Ɛn cuɔn alɛ wec Junub cu na lɛ lɛ bi jiök kä Nuer community i̱ tɛ Junub ban liberate. Ɛn banɛ thi̱n rɔɔdan kɛ Ja̱a̱ŋdin kɛ gua̱a̱k go̱o̱r kɛn ɔ. Cien te mɛ liɛŋ a jɛ gɔaa ɣän, ruac mɛ bä lɛn ruac kɛ yɛ, especially yɛn nɛy ti kɔn in te raar. Run bi na wä ben. Ba bi lat inɛ. Ɛ in tämɛ. Kɔn gaat Nuääri cakɔ rɔ mat. Yɛn ji̱ raar go̱n ɛ yio̱k kä yɛ. Kɛ ɣöö kɔn ba wä ko̱o̱r. Kɛ ɣöö bakɔ South Sudan. Bakɔ mi cualɛ i̱ federal system i̱ bakɔ nööŋ. Bi rɔɔdu kulɛ thiec, mi rɔɔdu thiec ji̱n ram ɔ ba bi jiön ɔ. Kiɛ ram nan i̱ bëë, ɛ ɣöö bɛ i̱ bi jiön ɔ, kuëë mi thiec. I̱ ciek kɛ mëë ca kɔn la̱t wi̱i̱ ŋu. Ku cuɔn a rɔ̱dan kaŋ, ɛ? Ram bi bëë ɔ. I̱ ɣän. Go̱o̱rä wä ji̱n tɛm bä lɛl kɛ bä federal system bä naŋ kä South Sudan. Biɛ kulɛ thiec. Okay. Cɛ lɛl a jiɛ wä bi federal system biɛ nööŋ. But the question is, kuɛ la wee ŋu ca mɛ la thi̱n mi ciek ɛn ɛmɔ. A wä bi kɔn tɛri federal, i̱ bi kɔn tɛri system. Guam ji̱n daatu ti rɛy dɔɔr rɛy jua̱a̱cni. Mi rɔɔdu ti ɛ wee ŋu ca kulɛ mɛ la thi̱n ɔ. Mi ba kulɛ guɔ̱rɛ mɛ banɛ kulɛ bä la̱t kɔn Nuäärä mɔ. Ko tɔrɔ question tɔrɔ mi cikɛ thiec dämaar kä nyimaar. Ɛ? Mi cikɛ thiec kɛn question tɔrɔ. Ɛ jɛn kulɛ wäkɛ community dan wɛn i̱ yiëër ŋuaŋ te mɛ cɛ da̱a̱ la baŋ. Go̱o̱rɛ wäŋ community mi cual Nuäärä bɛ da̱a̱ la baŋ. Kɛ ɣöö ci na question i̱ caka thiec kɛ. Päkän, ci thia̱a̱ŋ ni tɔy thaak bi wä te, bɛ wek kä tɔy. Wär kä nɛy. But ɛn bä yɛ ba̱ny ruac ɛmɛ. Ji̱n Nuäär, ji̱n nyimaar ɛmɔ, kä ji̱n dämaar ɛmɔ. Mi canɛ rɔ bi thiec. Ɛ canɛ bi wen ja̱ŋ ɛmɛ, ja̱ŋ mëë bɛ bi go̱r kä Nathɛr ɛlɛ ŋu. Ɛ ci rɔ bi thiec inɔ. Kum wi̱i̱ wä lar ci kum ben kä Nathɛr. Ɛ ci lar wä ci ja̱ŋ ben kä Nathɛr. Then ɛ jɛn däk dhɔran nɔ. Mi wee i̱ ci kumɛ cɛ wä kä Pangak, kä ŋäc yɛ wä kä nɛy ti kɔn i̱ ci wä Pangak kɛ dhol tɛk kɛn kärɔɔdiɛn. Then ɛ jɛn la problem in di̱i̱t ni mɔ. Then bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ cu ri̱i̱ŋ bɛ wä jiɛn kä Jubɛ, ɛ? Ɣän täm bä wä, bä South Sudan bä wä liberate. Bɛ wä liberate yɛn ŋa? Ja̱ŋ ciɛ human being mi ciɛ ji̱. Kui̱ mi jiääk. Ja̱ŋ ni ŋäc bi jiääk din. Bi wee ɛ ja̱ŋ, ɛ ja̱ŋ tämɛ cɛ wee cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɣän Nuäär bä ku li̱w every day. Kɛ ɣöö tämɛ cɛ ŋäc juɔc dɔɔr. Ɣän ɛ jɛn ɣän ram mi ŋäc ŋɔak. Ɛ jɛn ɣän ram mi thuɔ̱k. Ɛ ŋäc ɣöö tɔ̱ kɛ wee. Tämɛ ja̱ŋ bä. Bä wä jiö no i̱ wec la lɛl yɛn ɛ ja̱ŋ yɛ human being. Ni mi wa̱a̱ wä lɛl nɛ bi ja̱ŋ bɛ nɛmɛ lɛl ja̱ŋ ɛ lɛ ŋu ɛ Kuoth. Ɛn thil ruac mi di̱i̱t mi latdä. Ɛ ɣän ji̱n thiee rɔɔdu. Mi ci ja̱ŋ ɛ decide ɣöö bɛ South Sudan bɛ destroy. Ku la ɣöö a ɣöö bɛ destroy bɛ Nuääri bɛ kɔn nä. Mi kuɛ te mi go̱o̱ri wä bi lɛl ji̱ ramɛ. Bi kulɛ go̱o̱ri wä South Sudan bi a wä rescue kä ja̱ŋ kiɛ bi kɔn ka̱m ni Nuäär raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Thim ɛ thim bi rɔ di thiek kɛ jɛ. Kä bi ram la bek. Ciɛ gar kɔn dial mi ku pel kɛ kɔn tämɛ kɔn Nuer community. Bi ram mi wee ta̱a̱ kɛ movement mi cɔal South Sudan nɛ mɛnɛ. Ɣän bä South Sudan nɛ mɛnɛ bä lɛl. South Sudan nɛ mɛnɛ. South Sudan nɛ mɛnɛ. Ɣän bä South Sudan bä wä rescue. From who? Kä jɛn South Sudan ku kɔn lɛ nɛ. Aŋu ci lar wä ɣän Nuäär bä ka̱m raar rɛy ri ɣän ɛmɛ. Bi kulɛ wee South Sudan. Fa ɣän ɔ ca wäär gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ, thi̱i̱ni ti ri. Go̱o̱r wä bi rɔ thiek kɛ. Ku ji̱n, liŋ li̱th ci yɛn i̱ diaal kɔn te raar ɛ wanɛ. Tin te kä United States. Te kä Canada, te kä Australia. Ŋäc kɔn ni duel gɔ̱rä gaar. Mɛ ci na wä duel gɔ̱rä ɛn tämɛ. Ala gɔ̱rä lap lap di̱i̱n ala gɔ̱rä kä table. Ciɛ jɛn ti thi̱n. I mean kä bi la buɔt. Mi ji̱ ram ci wä kä university kiɛ ci wä ŋädä. Ciɛ jɛn. Topic ba lɛl i̱ nhial nɛ ba la wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r nɛ. That's it. Bi gɔ̱r la ji̱n. Ko ba i̱ kulɛ thi question. Wi̱i̱ bi la buɔtdä. Ti lat kɛ ti ca thar in thiec ɛ wee kä nɛmɛ lɛl kɛ yɛn ɛmɛ. Thil gua̱di na naŋ thi̱n. Ɣän ji̱n thiec question. Ɛ tämɛ South Sudan mɛ ca destroy ja̱ŋɛ. Ɛ banɛ ku sääm ni South Sudan. Kiɛ banɛ ka̱m ni Nuäär raar te ca juɔc dɔɔr ciɛ ni kiɛndä ɛ ja̱a̱ŋ. Mi ci rɔ bi thi̱i̱n ɔ ɛ ja̱a̱c ri gua̱a̱m yio̱w yuɔth thi̱n ɛ i̱ bi na ɣɔw ko̱r ɣän ɛmɛ. Then run mi kuɛ wä nyan ɛ duɔ̱ɔ̱r cu lɛl ɛ wi̱i̱din kɛ ji̱n ŋäc i̱ luɔtdɛ. Ŋäc i̱ luɔtdɛ. Ɛmɛ bi dhɔr jakä jiäk ɔ. Kɛ ji̱n gua̱a̱th ɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ci go̱r ɛ wä bi question bi ɛ thiec. Kä ciɛ bi thiec ɣöö nuɔ̱ɔ̱r kä nuɔ̱ɔ̱r mɛ nakä ni rɔɔdiɛn. Ci min kun ɛ lar jɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛn tämɛ kä tɔn bikɛ ji̱ te ɛ Pangak. Imagine. Imagine. Carɛ nɛ kɛn ga̱a̱r ti kɔn kul te kɛɛl kɛ ja̱ŋ kɛ tɛɛt. Ti kɔn kul te rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Pangak tämɛ. Ca na kul juɔc yiër kul lɔ nyuur rɛy wec. Kä te gaat nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Meri car bɛ. Kɛ wi̱cdu. Ɛ ɣöö nɛy ti tɔ̱ lɔcdiɛn kuɛl ɛ tëëdi. Kiɛ nɛy ti kɔn kulɛ te kä rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Nathir ɛn tämɛ. These are the question wur wä bi thiec. Ɛ? Mi kuɛ te mi ku go̱r wä bi ku la̱t. Ji̱n wärä ci ku te thi̱n ɛ. Kɛ cu rɔɔd bi lɛ pa̱r kɛ kɛ di̱n. Mi bi la ca jɔɔc dɔɔr yɛn ɛ gaat ca gaat li̱w wärä yiër ɛn tämɛ. Bi lɛ bä wee duŋ gaat ɛmɔ ci di̱n yɛn. Di̱n ŋu? Di̱n ɣöö ɣän bä Jinub bä ka̱m raar. Bä jɛ kɛ ɣöö ja̱ŋ ya wee ya ŋa̱r ŋa̱r. Tɛkɛ mi cɔal federal system. Mɛ bä kɔn wä lɛ nööŋ. Yɛn ɛ ŋa? Mɛrɛ kɛ carɛ tɔ̱rɔ. Min dee dhɔn nuɔrɛ walɛ ciɛ wä question tɔ̱rɔ yakɛ thiec. Ɛ kɛ wä te gat gua̱a̱ len thi̱n bärɛ ma thi̱n. Okay. Cäŋ ku gat gua̱a̱ len te thi̱n, te nyanäru thi̱n, te whatever thi̱n. Kä ciɛ jɛn the right thing in go̱o̱rɛ wä ba lat. Banɛ wä luny ni jɔk kɛɛl run banɛ bɛ wi̱i̱ni kɔn diaal. So mi latdä jɛn ɛn. La wa i̱ da̱k ni nuɔ̱ɔ̱ri. But to me, ŋuɔ̱ni wä question mɛ, a cäŋ bɛ kɔn da̱k. Banɛ rɔ dhil thiec. A kɔn, mɛ ca kɔn ku juɔc dɔɔr kä Jinub, ca ku yɛn mɛn Riek Machar. Ca ku yɛn mɛn Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ca ku yɛn mɛn Puɔt Kaŋ. Kä kɛn ɛ dee kɔn ɛ kulɛ wee, Ɛ dee ɣɔw tek mi cual i̱ South Sudan. Min kuan ni nyɔl liep ɛlɔ̱ŋ. Temɛ banɛ rɔ̱dan kul bi thiec. Mi ɣän. Denɛ rɔ̱dan yɛ thiec. Gari, ɛ jɛn wee kɔn go̱o̱r kɔn ɛn ɛmɔ. Ɛn tämɛ, Riek Machar mɛ cɛ ŋɔaŋ jɛ com ni kä thiec jɛn ɔ. Ciɛ ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ ɣɔn ɛ jɛ tɛkɛ South Sudan ba jakä reform, kɛ ɣöö ciɛ kɔn tɔ̱ reform. Cɛ la bi wee tɔ̱ mi cɔal i̱ federal system. Ɛn tämɛ cɛ ɛn ap ŋu, cɛ ɛn ap cɛ ɣɔl luɔɔk. Ɛn tämɛ, mi kuran di diɛn lɛ ni nyɔn i̱ ben inɔ. Ani jɛn duɔ̱ɔ̱p in bi wek kɔn kɔn diaal. Kiɛ dee kulɛ ŋuäni wä dee naar thiec kari. Ɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ tëëdiɛn. Mɛ ca kulɛ a luaak män Riek Machar. Ɛn South Sudan, ɛ banɛ ku rescue ni jɛ kiɛ banɛ rescue ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛl mi di thiec ni mɔ. Ko yɛn nɛy ti kɔn cien tämɛ kɛn gar kɔn la general diaal. Ko ɣän la car rɔɔdɛ tämɛ ɣän Galuk. Ko ɣän guɛy jɛ canɛ dey ka canɛ understand ga. Ram mi general nak cie mɔɔri tekɛ ni wanɛmɛ. Kä bi te nyuuri ni wanɛmɛ. Kä mëë wekɛ ji̱ dee yɛ ɛ wä bikɛ gaŋ. I̱ kɛ ɣöö ca wä tɛ wei mi cualɛ South Sudan. Mi ba kɔn liep ni ɣöö tɛkɛ order i̱ ba nööŋ i̱ ba South Sudan i̱ ba wä jakä democracy. Kä wa ci muɔɔri ɛ kä na̱k kɛ juɔc kɛ yiëë. Ɛn tɔrɔ tämɛ derɛ kulɛ cär ma ku kɔn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n canɛ understand kɔn Nuääri kiɛ ken kɔn understand. Mi rɔɔdu la thiec ji̱n kä rɔɔdu ko tiri ji̱n, a question is more important than anything else. You have to ask. Cɛ yɛn nɛy diaal kɔn tin te raar wanɛ. Wuni kɛ kɛn kɔn denɛ nɛ kɔn denɛ kɛ luɔk kɛ question ti cɛ rɛ tiri. Ku ji̱n ti kä Canada. Ji̱n ti kä United States of America. Ŋäc thuɔ̱k. Ŋäc yɛ wec gɔɔydɛ. Ji̱ ram mi te rɛy yiëë rɛy päthä. Ca ji̱ jɔɔc rɛy cië mi ku li̱w jiäk nɛ kɛ nɛ kɔn. Ciɛ ji̱ ram mi dee bi wee ɛ i̱ ɣän. Kɛ ɣöö ci ŋäc juɔc dɔɔr ji̱n ja̱ŋ. Ɛ ci wec ciɛ ku lɔ lɛl, ku la wee mɔ lɛl mɔ jiäkɛ. But ɣän bä bi wä bä kulɛ ja̱l dɔɔr bä kulɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ i̱ kɔn i̱ go̱o̱r nɛy ni federal system. Yɛn aŋa? Kä wec ca control already gua̱nni. La car kɛn tɔ̱rɔ la ji̱n kärɔadu. Tämɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan te ri̱wdiɛn wanɛ kä United States cɛ gak mi cuali master degree, cɛ gak mi cuali degree dee kɛ wä lät wi̱i̱. But kɛ wä thilɛ wec mi wäk thi̱n. Na lä na kä cɛrkat. Kä kɛ nɛy ti kɔn bi kä jiɛn tämɛ ɣän go̱o̱r ni federal system. Ɛn tämɛ kɔn ba wä tɛri kɔ South Sudan. South Sudan dhɔli wä bi wi̱i̱ kɛ wä di wec di yɛ wä lät kä. Kɛ wä ci question ci ji̱ thiec. Ji̱n kɔn rɔɔdu liberate. Ji̱n kɔn te wec. Ɛn system a go̱o̱ri wä biɛ kulɛ wä implement nɔ. Biɛ kulɛ wä ji̱n walɛ. Kɛ wä ji̱n biɛ wä la lät in system. System la kui̱ create ram ciɛn tämɛ ja̱ŋ cɛ create wä bɛ yio̱w bɛ kɛ cam bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ nä. Ɛ system mi cɛ create. Kɛ wä di kɛ wä jɛ ram tekɛ control of wec. That's exactly how things work. Mi ji̱ ram go̱o̱r wä nɛnɛ. I̱ tɛkɛ system bi käm raar. Ma lɛni la kɔn bi raar ri kä first. Bi system ɛn bi kulɛ lät kɛ ji̱ bi kulɛ wä lat after. Kɛl ɛn bä ku nyɔk bäny yɛ jɛnɛn kɛn ɛn ba bäny jɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Bi Nuɔ̱ɔ̱ri wee. Ey kɔn. Ca kɔn lo̱o̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ca kɔn lo̱o̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn tämɛ gat i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee cu kän ram kɛl mi nhɔk kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n derɛ ji̱ nhɔɔk di. Kä ji̱n kui̱ mi go̱o̱ri. Ko̱mɛ ci wä ci mi tɛkɛ cɛ kɔn nyɔɔk duɔ̱ɔ̱r kɛ wur cual buɔy. Kiɛ whoever. Bikɛ way na cɔl bi whoever ji̱n ɛ ŋu go̱o̱r wä bi latdä. Ɛ ɣän go̱o̱r ni federal system. Ba jɔ get out of here. Who care about the system? Go̱o̱r kɛ ni wä ji̱n bi raar ri kä. Te ram mi jiɛl dɔɔr mi dee wä lat i̱ system ni. Cia mi li̱ŋ. Ɛn bia ku tɔɔni kä Nuäär. Kuɔ mi la thiec yɛ ji̱n, ruac mɛ mi la wi̱i̱ kuɔ ɣän. Ci ŋä bi ka̱n. Kuɔ mi wä wa la revolution ni diaal. Kuɔ cä tekɛ baŋ bɛ cä rɛy ji̱ cä wä duel gɔ̱rä. Ci nɛy kɛ kuɛn kɛ revolution ni diaal. Kiɛ kɛ wi̱i̱di kɔn a tekɛ freedom. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö wec tuɔɔk ɛ jɛ di. Ŋäc raan ɛ ɣöö revolution la tuɔɔk ɛ jɛ di. Ciɛ bi kaŋ inɛ nɛ i̱ ta̱a̱ lɛl kɛ ŋuak ɛ Nuääri mɔ i̱ tɛɛkɛ mi pär kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ ɛ wä lar nɔ bä i̱ thiec. Okay. Peter, John, Gadet, Gaduel, Galuak, okay. A ji̱n in ta̱a̱ lɛl kɔn ŋɔak kɔn Nuääri mëë jɛn ta̱a̱ la lɛl ŋɔak, ila wa tekɛ pir, tekɛ system ba kɔn go̱ri jɛ, bä ku jiök ku ben kä table. Mi riɛ lar wec kɛl, la example kɛl kä rɔadɛ. Ɛn wec ciek kɛ wec ŋu. A ciɛ wec ŋu. Kiɛ ɛ movement mi diɛn mi ca mɛ lat inɔ kuɛ mɛ larä ciɛ mɛ ci revolution mɛ kɔn tuɔɔk ni cu ni, okay. Kuɛ mɛ larä ciɛ rɛ wec ŋu. The answer always be zero. Okay. Kä mi answer is zero kuɛ la ŋu lät kɔn mɔ. Kɔn Nuääri. Ca i̱ duɔr juɔc dɔr i̱ wei. Bi kulɛ cuɔ̱m jɔk wei. Ci ciöödu ci go̱o̱ŋ ni. Go̱o̱r ni federal system, go̱o̱r ni yɛn aŋa bi liŋɔ. Kä ca i̱ juɔc dɔr wi̱i̱. Ma ji̱n ni lɔ kɔn loc wi̱i̱. A ciɛ wi̱i̱ ciɛ kulɛ control. Bi kulɛ wee system bi lɛl kɛ na jɛnɛ. Kɛ li̱eŋdä kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋa̱cni wä jɛn ta̱a̱ lɛ tɛk wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛnɔ. Ciɛ ji̱n yɛn Nuääri mi la̱r yɛ jɛn ɛn. Ram go̱o̱ri wä ba Nuääri ka̱m raar rɛy kä nɔmɔ. Cɛ tɛtɛ kam nhial. Banɛ kɛ ka̱m raar, banɛ kɛ ka̱m raar rɛy kä nɛmɛ kɔn Nuääri. Banɛ rɔ bä yiɛn i̱ di̱i̱run mëë da̱ŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Mëë ja̱l kɛ ro̱l na ŋa̱ckɛ yieen ba yiɛn rɔ kɛ wuni kɛ män ti cuŋ ɛ pi̱c rɛy dhuaar. A jɛn ɛ kual ram ni wee kɛn. Thilɛ ram la wa bek in ɣöö ɣän ɛ go̱o̱r ɣöö bä ten. No. Pä ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ lɛl ɛ nɛr yɛ walɛ. Kä ŋa̱c diɛ ɣöö ruac mi la dämɛ. Gui̱ni kɔr lɛr gɔaa. Ruac latdä mɛ gui̱ni kɔr lɛr gɔaa. Yɛn nɛy ti kɔn cia decide, Nuɔr ɛ kɛl. Amäni yɛn nɛy diaal kɔn cia decide ɣöö Nuɔr ba kam raar rɛy kɛnɛ mɛ. Then you join us. By all means necessary. Cakɔ tuɔɔk already. Ci yɛn nɛy ti kɔn gui̱i̱ tɛmɛ. Mi mi lat kɛ yio̱w. Mi ci bi mal cop thi̱n la ji̱n. Ɣän, you know what to do. We already decide. Cä lar ɣöö kɛ tämɛ kɔn, of course, ku dhɔran ci lia̱a̱ cɛ di thi̱n. La go̱r kɛ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r a ba bä lat a ba bä nɛn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɔm bä la ba kɔn cu wä dhɔ̱ŋ kɛ yɛ ba kɔn nä. But we already decide ɣöö Nuɔr ba ka̱m la rɛy kɛnɛ. Thilɛ duŋ federal system mi go̱o̱r nɛ, thilɛ ŋu mi go̱o̱r nɛ, thilɛ system, no. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö nɛ wër kä Jubɛ. Ci nɛy da̱a̱r rɛw tin go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kɛ. Kɔn nɛy ti tɛraar ti la ba bä jiöni kɔn i̱ tɛm ya̱a̱ bi nɛy lɛl nɛ nɛm. Wuni. Ɛn ɛmɛ kɔn a ku päl. Ba i̱ bi jiök, "Ay, ɣän general, ɣä? Ɣän general, ɣän kuäär kɛnɛ mɛnɛ, ɣän ɛn tämɛ go̱o̱r, ɣän go̱o̱r dɛy caka ba go̱o̱r pa̱ny ni nath." La rial kɛ ni system mi gɔaa kä bɛ tɔrɔ bɛ kɛ kulɛ nuun. Dee nɛ ram mi dɔ̱diɛn bi la White Army. Min go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö banɛ la̱t kɔn Nuääri. Thilɛ gat kɔn ti ba nyɔk naŋ ko̱o̱r. I̱ kɛ kɛ ɣöö tekɛ system mi go̱rɛ kä South Sudan i̱ kiɛ ba Junubin i̱ ba kɛ wä liberate ɛ wuni Nuɔrä ever again. Ciɛ ruac mi thuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. South Sudan yan ɛ ka̱m raar. Thilɛ kum mi go̱o̱r kɔnɛ kä ja̱a̱ŋ kä thilɛ ja̱a̱ŋ ti go̱o̱r kɛ kum kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ja̱a̱ŋ ca decide wä ba gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ba juɔc dɔɔr rɛy wec. Ɛ jɛn the reality. Min bi kulɛ lɛl jɛn. Okay. Ɛn ci ja̱a̱ŋ decide wä ba gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ba juɔc dɔɔr. Ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri bi cieŋ wi̱i̱. Te nööŋ kɛ kumɛ kɛn. Bi rɔ kul thiec kä ŋu bi lɛl. Ji̱ ramɛ. Kuɔn tämɛ ci lɛl ciɛ kumɛ ti kumɛ. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti ja̱ŋ. Mi ji̱ ram mi bi mi ci understand nɔmɔ wä ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti ja̱ŋ. Ɣän jɔny nɛy. You know what to do. We already start. Mi kui̱ duɔ̱ɔ̱pdɛ cɔlä. Cɔlä privately. We already start. Thilɛ kum mi go̱r nɛ ja̱ŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi go̱r kumɛ kä kɔ. Mi wä ja̱ŋ nɛ wä jɛ ben ɛ juɔc dɔɔr. Ciɛ mɛ cɛ nɛ juɔc dɔɔr kä Nathir. Ciɛ mɛ cɛ nɛ juɔc dɔɔr kä Pangak. Ciɛ mɛ bo̱o̱n ɛ kɛ riey nhial every day. A ko̱r jäŋä kɛn Nuäär ni mɔ. Mi ci understand, then cɔl nɛ privately. That's a conclusion. Thilɛ dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi bi wee i̱ kɔn dee mɛ cakɔ rɔ mat wiak tɛr kɛ run kä Jubɛ. Ca tɛr i̱ gaat Nuääri. Mi ji̱ ram go̱r wee ba gaat Nuääri ba ka̱m raar rɛy kɛnɛ mɛ. Cɔl a privately. A jɛ ruac bä go̱o̱ni ruacni kä walɛ. Ci Nuäär cɛ bi cieŋ ni dɔr for life kɛ wee mi ca ka̱m raar ɛ kɛn. Ram mi jɛn ni tekɛ federal system mi tekɛ democracy mi bi nööŋ ja̱a̱ŋ a duniɛn walat kɛn kä Jubɛ. Ram go̱o̱r wee ba Nuäär ba ka̱m raar ɛ kɛn ɛmɛ. You join us. Mi go̱o̱r wee ba la̱t di ba wä la̱t ji̱ privately. Ɛn bi rɔɔdɛ bɛ cuɔ̱ŋ nɔ bia kun yɛn mal yɛn nɛy ti kɔn te kä America. Kä yɛn nɛy ti kɔn kulɛ ker kä Africa. Liɛŋɛ jɛ ruac mɛ gɔaa. A liɛŋɛ jɛ gɔaa. Nɛ mɛ ca kam Nuääri kɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛɛt ti kɔn i̱ war kɛ ja̱a̱ŋ. That's it. Thilɛ movement mi go̱rkɛ. A kam Nuäärä kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ tɛɛt kɔn war kɛ ja̱a̱ŋ. Mi ji̱ ram whatever mi wɛy di nɛy luäk kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö ba gaat Nuäärä ba ka̱m raar. You do it. Kä bia ruac kɛ kua̱r White Army. Thilɛ ram mi bi rɔɔdɛ nyɔɔr rɛydiɛn i̱ tɔ̱ kɛ ɣöö i̱ tämɛ kɔn i̱ tɛk kɛ Jubɛ mi ba no. Mɛ tekɛ mɛ kuk li̱w dɔɔr tämɛ gaat Nathir. Ja̱a̱ŋ ni pi̱i̱th kɛn tämɛ kä Akɔkɛ. Tɛɛdɛ ni pi̱i̱th kɛ kä Kodo. I̱ thaar bi gaat Nuäär li̱w kɛ buɔth kɛ ɣöö thil guɔ ba i̱ bi ɣöö tek kä UN. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca juɔc dɔɔr kä Nathir. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca juɔc dɔɔr Pangak. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca juɔc dɔɔr wi̱i̱ni. Tɛɛdɛ tämɛ ka pi̱i̱thä. Ja̱a̱ŋ ka pi̱i̱thä. Dhɔran ɛ jɛn chemical bok ni every single day. Ma pi̱i̱th kɛ tɛɛdɔ kä pi̱i̱th kɛ ja̱a̱ŋ ɣɔŋu. Kä ci Nuääri pi̱i̱th. Bia te mal ŋäc yɛ ɣöö ruac mɛ canɛ dui̱r thi̱n. Mi ji̱ ram mi ŋäc yɛ ɣöö nɛmɛ thil ram bi la̱t go̱lä. You do your part. Kɔn we already decide. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi di bi guiy i̱ ɣöö bi tetdu biɛ mat thi̱n kɛ jɛ. By all means di bi tetdu mat thi̱n ɔ. Then ruacni kɛ nɛy. Ca kɔ bi lar ɣöö ŋu bakɔ lɛl ɔ. Thilɛ nɛy mäc, thilɛ dɛy dɛy, kä thilɛ dɛy dɛy, thilɛ dɛy ti go̱rä kä ji̱. Kä thilɛ nɛy mäc ti go̱rä kä ji̱. Ku la wä bi na rɔ thiec kɛ question. Ma pi̱th kɛ tɛɛdɔ kä ci, kɛnɛ ja̱a̱ŋɔ kä ci Nuääri pi̱th kɛ jɛ mɔ ŋu. Kä ma cɔɔl yɛ kumɛ ma tekä Nathir ɛŋu bo̱o̱ na kä Mandɛɛŋ. Ɛlɛ ŋu mi ca lɛl ji̱ Mandɛɛŋ kä Nathir ɛ go̱rkɛ kɛn kä ya ba̱nykɛ. Ŋuɔ̱t ɛ biɛ cɔɔl kumɛ. No. But Nuäär ɛ kɛl. As long as ciɛ lɛ understand ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Then banɛ bi raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Bi ruacdɛ bɛ cuɔ̱ŋ nɔ bia niɛn mal. Kä bia ker kɛ mal yɛn gar kɔn te kä Africa kɛnɛ Australia. Amäni Europe. Amäni Middle East. Yɛn nɛy ti kɔn te kä America ɛn kuɛn yɛn mal. Thank you.